I nos nu ta fla através di kada podcast, através di kada video, através di kada informason ki nu traze, é di liberta povu di kel opreson li na kel kanpu li. Pamodi nos tóksiku, toksikodipendénsia é ka sô di kes drogas ki es ta fala di el li kímiku. Nu fala di kel toksikodipendénsia li ki dja nu kaba di diskreve. Nton bu dizintoksikason é ka nesesariamenti ô larga, nau, é transforma manera ku ta absorve i konsumi, é sabe skodje kuzê ku ta konsumi. I kel-li nu ta fla é kel alternativa ki nu ta traze pa kes ki kre skodje un kuza diferenti, pa indivídus, famílias ki kre skodje un kuza diferenti, alen di relijion, indipendentimenti di bu jéneru, indipendentimenti di bu klasi ikunómiku, injustisa é injustisa, puzitividadi é puzitividadi, verdadi ta kontinua kel mé undi ki bu bai, alen di ténpu i di spasu, man, di nasons, rasa i krensas, yo. Pur isu ki nu fla pa dismistifika mésmu kel propaganda ki struturas ten, ki indivídus, ajentis ta mandadu na kanpu dijital i non só pa ben spadja kalúnias, man, pa ben faze kel propaganda kóntra kal ki é mison. Nton, bazikamenti, é kel-li ki é mison ki nu ta traze. I a partir di gósi, através di konvidadus ki nu ta traze, sénpri ku kel mésmu méta, ku kel mésmu objetivu di traze stórias, di traze ideias, di traze konversas ki na tudu aspektu ta ben toka kada un di nos i tudu nos. Traze stórias di nu tene konvidadus tudu alinhadu, ténpu, pamodi kel-li é un stenson di nos stilu di vida. Kel-li é un stenson di kuzê ki nu ta kridita nel. Nton é ka ten sforsu, kel-li é sima respirason. É sô kumesa faze xamadas i traze kes soldadus, ómis i mudjeris ki staba na matus. Kel matu li sin-sin ki é nos sosiedadi, ka kel matu di nhos di fésta, nau. Na kel concrete jungle, kel selva di pédra li, pa es ben konta ses stórias, pa nu ben troka ideias, sima ki 19 Keys ta fla, pa nu ben ten kes konversas ilevadu, di altu nível, kel ki el fla high level conversations. I é kel-la mésmu ki nu ten traze.